Кэрэ кистэлэҥэ биэрии спонсора Якутюрье. Үүммүт үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин алаас араас улуустарыттан, куораттарыттан биһигини көрөр-истэр күндү көрөөччүлэрбит. Хас үлэ күнүн ахсын үгэс быһыытынан бу кэмҥэ күнүскү сынньалаҥҥа 12 аҥаар чааска кэрэ кистэлэҥэ город женщин биэрии үлэтин хамнаһын саҕалыыр. Бары билэр буолуохтааххыт биһиги биэриибит кэрэ аҥардарга, кыргыттарга, дьахталларга, эбэлэргэ, ийэлэргэ ананар эрээри хас биирдии көрөөччүгэ эһиэхэ барыгытыгар туох эмэ туһалаах, интириэһинэй уонна ураты сонуннардаах туһалаах биэрии буолар. Онон дьэ биһигинин бииргэ буолуҥ, биһигини болҕойуҥ, биэриибитин саҕалыыбыт уонна үгэс быһыытынан мин студияҕа соҕотох буолбатахпын, миигин кытары дьүөгэм, ыытааччы Алаас Туйаара баар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Бүгүн болаанан сэтинньи сэттис күнүгэр олус бу дойдубутугар Россия улахан сүрүн уларыйыы буолбут күнэ дьигинэ бат революция буолла Ону бу күн биһи была ме революционный хаҕыс теманы таарыйахпытын баарабыт. Тоҕо диэтэххинэн бу ийэ буолар дьол дииллэр, онтон аҕа буолар дьол, төрөппүт буолар бу улахан дьол буолла дии. Оҕо буоллаанан бу ыалга кэлэрэ, түстүүрэ буоллаанан үчүгэй эрэ аҕалар. Онон буола бүгүн биһи кэпсэтиибит бу оҕо бир олох хараас буолар буоллаа дии. Аха, оҕотох төрөппүт хайдах оҕотун иитэрин, туох моһуктары көрсөрүн, ыарахаттарын, ону барытын ырытыахпыт наһаа үчүгэйдик. Уонна биһи интэриэһинэй баай ыалдьыттардаахпыт, бэйэлэрин олохторуттан, опыттарыттан барытын кэпсэтиэхтэрэ, сырдатыахтара. Уонна ону тэҥэ буласы үчүгэй уйулҕа исписэлииһэ кэлэн эмиэ барытын эмиэ быһаарыаҕа. Онон биһитин кытта буолуҥ. Аха, биһиги оттон өрүү үһүө буолааччыбыт, ол үһүс кыыспыт эмиэ бүгүн биһини кытары сибээскэ бар диэххэ, юрист, медиатор Сандара Кулаковская дьэ бу соҕотох хаалбыт төрөппүттэргэ судаарыстыба өттүттэн туох көмө баарын, сокуонунан туох көмүскэллээхтэрин, харысхаллаахтарын олус үчүгэйдик кэпсээн, сиһилии билиһиннэриэҕэ. Дьонум биһигини болҕойуҥ, бииргэ буолуоҕуҥ, биэриибитин саҕалыахха. Дьэ, ити курдук бүгүҥҥү кэрэ кистэлэҥэ биэрии тиэмэтэ, биһиги сэһэргэһэр тиэмэбит, талан ылбыт тиэмэбит соҕотох төрөппүт. Бу төрөппүт Туйаара эппитин курдук олоҕун устата бу оҕону киһи гынан иитэн таһаарарыгар туох кыһалҕалары көрсөрүй, туохха болҕомто ууруохтааҕый? Уонна биллэн туран саамай сүрүнэ диэн бу соҕотох төрөппүккэ улааппыт оҕо бэйэтин хайдах эрэ атын дьонтон итэҕэстээх анаммакка дии хаамай сүрүнэ ол буолара. Итэҕэстээх анаммакка олохтобус толору дьоллоох, ситиһиилээх, олоххо бигэ тирэхтээх киһи буолан тахсарыгар дьэ иитэргэ биһиэхэ туох нааданый диэн сүрүн боппуруостарга ыйытык көрдүөх хоруй көрдүөхпүт. Онуоха биһиэхэ олус үчүгэй ыалдьыттардаахпыт. Маҥнайгы ыалдьыппыт үс оҕо тапталлаах аҕата, эһэ Иннокентий Спиридонов биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Иннокентий көрсүөххэ. Онтон кини бу идэтинэн эрэ буолбакка өссө общественник, общественный хамсааһыны таһаарыан баҕалаах үрдээх ис сүрэҕиттэн баҕалаах киһи буолар. Онон дьэ бүгүн ол туһунан эмиэ кэпсэхпит. Иннокентий үтүө күн буолуохтун. Үтүө күннэ. Өктөөп революциятын күннэн истиҥ эҕэрдэ. Уонна дьэ бу биһиги темабытыгар эн олус сөптөөх герой буолаҕын. Дьиэ кэргэн туһунан кэпсээнтэн хаалыахха. Бастан туран Саха сирин олохтоохторун барыларын өрөгөйдөөх өктөөп бырааһынньыгынан, тем более юбилейынан сүүс сыллаах итии истиҥ буолуохтун. Мин бэйэм үс оҕолоохпун. Улаханым бэйэтэ ыал, сиэннээхпин, сиэним икки аастаах. Билигин бэйэбин кытта икки уолбун кытта олоробун. Орто уолум 14 сааһа ахсыс класс күһүннэр, кыракыйым сэттэ сааһын туолан быйыл оскуола саҥа киирбитэ. Улахан дьиэ кэргэн эбит Бу үксэ буллаанан аҕалар хоҕутах аҕалар бааллар буллаа диэбит да ол кистэлэҥ буотах огунан баран биһи өр көрдөөпүт манна ыалдьыт ыҥыраарыбыт аһаа хаҕастык кэлэн кэпсэтиигэ бу тоҕо аҕалар буоллаҕынан бэйэлэриттэн ото тохтехөбү Нучча пассивнайдар хаддара аха кутуналлар кистенеллер бу тоҕо болон бэйэлэрин индик сабаһаадьаллар Аҕа хаһан баҕар эр киһи. Миттен, конечно, системнай буолуо, пассивнай буолуо, тойка кини бээтин олоҕун куһаҕаннык олорорун хаһан даҕаны ытаан-соҥоон туран кэпсиэ суоҕа. Биитинэн бэйэтин түһэринэ сатаабата биллэр. Инньэ гынан улаханнык туоттаны общественно маннык мероприятиеларга ону уонна ким да кытта сатаабат, көстө сатаабат, бэйэтин бэйэтин кыаҕатын бэйэтэ тииһин быһатыран маннык хиллэр эр киһи. Онон онон чүөчтэр курдук эр киһи хаһан даҕаны аһаҕас буотах. Ол аата буллаанан бу республика үрдүтүгэр буллаанан бу оҕото хагалар буллаанан бэйэҕэ түмсүүгүт суохта. Соҕотох аҥардасты аҕаларга диэн түмсүү суох, а так Айхал Габышев Лига отцов диэн тэрийэн именно республика үрдүгэр бар аҕаларга кинилэр, конечно, активно улахан үлэлэри оҥороллор. Кинилэргэ маннык элбэх инас мероприятия бараллар. Онтон аҥардастыы аҕалар диэн даже точно статистика суох. Билиҥҥи туругунан этэллэринэн 8 тыһыынча где-то 300 аҥардас аҕа баар диэн точно то биллибэт. Республика үрдүнэн тогда когда аҥардас ийэлэр где-то 36 тыһыынча то 10 тыһыынча арааны эмиэ статистиканы точно билбэппин. Гынан аҥардастаҕалар где-то оннук 8 тыһыынча тиийэ аҥардастаҕа баар эбит. Онтон именно бары буолбакка именно дөссө более-менее активнайдара, кыаматтара дуу, хайдах дуу, онно обращайся кыммыт дьонунан биһи олор ЯГУМО подросток диэҥэ онно турабыт. Онно где-то 76 ду хаста аҕа баар, аҥардастааҕылар онно турар. А так маннык округтар аайы дьиҥинэн туһунан эмиэ аҕалар ааллар. Ону точно эмиэ данныйдара суох, бэппит. Ону ити бартын түмэн Дьон кимниир түмэр үлэ наада кинилэр кинилэр түмэргэ именно маннык общественная организация хамсааһын наада эбит. Очоҕуна ону тэрийэр баҕалааххын диэн. Мин оннук именно аҥардастыы аҕалар диэн общественная организация тэрийиэхпин баҕарамын. Ити съезд, икки съезд кэллибитим. Ол съездке делегатынан кыттан бараммын, онтон идея киирэн аҥастыы аҕаларга көмө өттүгэр охтор гына организация тэрийэ сатаабытым. Онно тэрийэргэ именно улахан маннык туора маннык помещение, дьоннор мунньар помещение образын кыаллыбат биитинэн барытын арендалаан туттан кынарга олох олох уустуктардаах, ол иһин ити вопрос ыарахаттардаах диэхэ. Ас турар дии билигин. Ото билигин билигин үгүс киһи көрөр буолуохтаах, үгүс аҕалар даҕаны бу государственнай өттүнэн көмө оҥоруон сөптөөх тэрилтэлэр, онон дьэ хайаан да болҕомтоҕо ылыахтара бу вопроскут быһаарыллыа диэн сүрэхтэн эрэниэххэ. Онтон бу уолаттаргын иитэргэ туох сүрүн быраабылалары, туох сүрүн оҥкуллары туһанаҕыный? Хайдах кинилэргэ бу Хас, хас биирдии ыал аайы, конечно, маннык аҕа оруола улахан оруолу толоруохтаах. Оҕо иитиитигэр тем более, миэнэ тем более уол оҕолор, аны уол оҕолорго именно бэйэҥ тугу сатыыргын, үлэни таптыырга именно оҕо кыалларыгар барытын киһи дууһатын ууран оҕо сүрэхтээх буолан билиҥҥи оҕолор барытын компьютерга олороллор основном иннигэннэр короче городской оҕолор основном атаан урукку курдук муус да киллэрбэттэр мас да хайыппаттар тиэргэн да араастаабаттар биһиги курдук урукку ону билигин именно оҕолору оннукка үөрэтэр олох наадамнас саныыбын холоро оҕолор именно бээлэрэ олох ирдэбилэ олох ирдэбилинэн именно бээлэрэ кэнники самостоятельно дьон буолларын курдук. Сөп. Иннокентий бу эн общественный үлэнэн дьарыктанар киһи буоллаҕын дии. Тоҕо эн бу бэйэҕэр сүктэҥҥин тардан иһэҕиний бу дьыаланы? Бэм маннык эттэххэ постоянно дьиэтэ-уота суох квартира снимайдаан иин олорбут буолан эри олох эрэйдэрин кыһалҕаларын көрбүт буолан билиҥҥи эдэр ыччаттар ити маннык солоктуу олорон эрэн оҕолорун иитэ олороллоро билигин аҥардастыы аҕалар аж үстүү түөртүү биэстии олох аҕалар бааллар эбит ол оҕолор холоро бэйэлэрин баҕаларынан буолбакка конечно маннык по обстоятельствам холор маамалара эгин төрүһүлэн өлөн хаалбыт диэн дуу авария түбэн өлөн хаалбыт оннук аҕалар иһин элбэхтэр мин аҥастыы бары аҕалар бартын этиэхпин баҕаппын конечно сорох ыаллар арахсаллар, холбоһоллор, төптөрү таары кэллэллэр, хайыылар. Онтон сааһырбыт дьоннор иҥин маннык аҥарыстыы хаалан бараннар оҕолорун бэйэлэрэ иитэн оннук олорбуттар хастыы да сыл дьон олорбут дьоннор бааллар. Олор иҥин оҕолорун бэйэлэрэ иитэллэр, көрөллөр, кыыс оҕону көрөр такыйар дөссө ыарахаттардаах буолуо диэн олор таҥаһа сууйта тараһына барыта баттаҕын өрөөһүнэ Аны ити бэйэҥ оҕолоргун иитээригин күн аайы үлэлии-хамсыы үлэлээҥҥин онтукун дөссө барытын бэрийэн уруоктарыгар көмөлөһөн, туох таҥастарын саптарын барытын сууйан-тараан, оҕоттон итэҕэс буолбатын диэн туох баарыгар барытыгар үөрэ көтөр улахан ыарахаттардаах эр киһиэхэ. Онтон бу Ото иһин биир оҕо иитиитэ элбэх күүһү, бириэмэни ылар буоллаҕа дии. Онтон туох диэн күҥҥүт хайдах ааһар эйиэнэ? Күннээҕигит? Күннээҕибит? Аха. Күннээҕибит? Аһылык астаан тута бу дьиэ уот киириитин тахсыытын барытын көрөр. Ыарахан баҕа буоллаҕа Барыта оттон оннук уже үөрэнэн хаалабыт быһыылаах биитинэн оттон бэйэбит барытын ас күөстээн, оҕолорун көрөн, таҥастарын сууйан, хас өрөбүл аайы баанньыкка сылдьан суунаран, оҕо чтоб именно таҥаһа барыта араас буоларын гына барытын билиҥҥи үйэ үчүгэй диэн хата автомат массыыналарын баар буоланнар улахан көмө. Онон оҕолоргун бастаан да чисто тутаһыларга хайыга урут нар дьиэ снимайдыырдахпына нар богустаны дьиэгэ снимайдан олор хатыыртым. Билигин чаһына дьиэлинэххэ конечно киһи оннук барытын эмиэ благоустройство оҥорон оҕолоргун раса приятно буолларын гына сүрэх үлэҕэ сүрэхтээх буоларын гына киһи үөрэтиэн наада эбит. Оҕолорун дьиэҕэ араха бэһинистээхтэр быһылааххас билиилэрэ. Онтон эбээнэстэрэ дьонтон иһит суутуга билин ас астыргы үөрэтэ хатыыбын. Биһи бэбит караудаппыттан бары эмиэ түөрт уолаттар тэбит. Семьябытыгар иннигаан дьиэбитин барытын үлэлии үөрэммит буоламмыт оҕолорбутун эмиэ үөрэтэ хатыыбын. Мен колары ас арааһын барытын хатаан астыыбын. Иннигаан оҕолорбун эмиэ үөрэтиэхпин баҕарабын. Чтоб барытын хатыыларыгар, хайыыларыгар уонна сүрэхтээх буолалларыгар Онто ти общественный хамсааһын тематын таарыйан ыллыбыт, онон наһаа үчүгэй сыал сыаллаах хоруктаах эбиккин ди бу күннэр. Те общественная организация диэн именно билигин аҥардастыы оҕолор самый больной проблемалара дьиэ-уот үттэ. Ити аҥардастыы аҕа хас даҕаны оҕону иитэн олорон аһатан таҥыннаран олорон дьиэ снимайдыыра иннирэ олус ыарахан анньыганан уонна саха киһитэ бэйэтэ уопсайынан туһунан тиргэннээх участоктаах буолуон баҕарар анньыганан биһиги сыалбыт задачабыт маннык баҕабыт диэн ити дальневосточнай гектардар дьонуҥа түҥэтэ аҕай олороллор саха иһин ас түөрт көмө биирин түҥэтиэххэ диэн кэпсээннэр баалар истэбин онтон ол аҥарастыаҕаларга биир-икки гектар сир даже биэрэллэрэ буоллар 10 20 ыалы аҥардас аҕаны обеспечить туран сөп этэ. Аны аҥардастыы учаастагары пустой учаастагары биэрэн онон ол бэйэтэ кыайан тииймэккэ олоророго хантан кини дьиэ туттуой хайыа диэн эмиэ проблемалар бааллар ону именно Иннокентий, ити биһи туруорсар боппуруоспутун туох көмө оҥорорбутун өссө биһи дьоммутугар хайаан даҕаны көрсүбүтэр кэпсиэхпит. Билигин кып-кылгас рекламаҕа тохтобул биһигини күүтэр. Ол кэнниттэн хайаан да кэпсэтиибит салҕаныаҕа. Бүгүн кэпсэтэр темата темабыт соҕотох төрөппүт хайдах бу дьаһанан оҕону иитэн таһаарарый диэн кэпсэтэбит. Онон дьэ биһигинин бииргэ буолуҥ, ханадар арахсыман. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ биэрии биһи бүгүн соҕотох төрөппүт диэн ураты теманы талан ламмыт кэпсэтэ олоробут. Биһи бүгүҥҥү маҥнайгы ыалдьыппыт тапталлаах үс оҕо тапталлаах аҕата, эһэ Иннокентий Спиридонов буолар. Дьэ, Иннокентий, биһиги бу соҕотох аҕаларга олох анаан-минээн туспа арааран социальнай көмө, холобура бу сир-уот, дьиэ-уот быһаарыытыгар көмө баара буоллар диэн ити бэйэн санааҕын дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрдин. Онтон бу холобура хамсааһын тахсарын туһугар бэйэн өссө общественнай туспа оҕотох аҕалар диэн хамсааһын тэрийиэххин баҕараргын эмиэ иһиттибит. Онтон халгыы бу өттүнэн тугу гынар былааннааххыный? Дьону-сэргэни туохха ыҥырыаххын баҕараҕыный? Онтон бастан туран бу Дьокуускай куоракка олорор вообще куораттарга олорор дьоннорго олус ыарахаттардаах кинилэр маннык дьиэ снимайдаан постоянно хаан олороллор. Тыаҕа олорор дьоҥҥо да өссө иһин арый суукка ойоҕос буолуо дии саныыбын от того что кинилэргэ аҥарастыаҕалар гэн головалар Киң көмөлөһөннөр. Харах далыгар сылдьар буолар. Головалар бэлэрэ көмөлөһөннөр химир учаастагын биэрэр буолтааттар. Эр киһи хаһаамай эппитин курдук баҕата бэйэтэ бас билэр участоктаах буоллаҕына онно дьиэ-уот онно туттан киһи хайа баар олорор кыахтаах. Ити эппитин курдук учаастагы киһи кэлэн кэпсэтиэн ылара буолар. Аҥардасы учаастагынан киһи онон тугу да гынар кыаҕа суох. Аҥардастыаҕа бэйэтин билиҥҥи идьаа хамнааны хуоттаан көрдөххө 15 сүүрбэ 105 тыһыынча хамнастаах киһи оҕолорун иитэ таһынан онтуутун мунньан 3 миллионнаах биир хостоох квартираны атылар кыаҕа суох. Онон хадьараканан участок если биэрэ буолтана эбии холоро 500 тыһыынча 500 тыһыынча курдук хотя бы кыра бырыһыннаах субсидия дуу туотту көмөлөһөллөрө буоллар оччоно киһи ол сумматыгар Иркутскайтан да хантан да тэпчики хынылаах строительный материал аҕалан дьиэ торга биһи бэйэбит да көмөлөһүө диэбит биһи бэйэбит мин бэйэм билин тэрилтэ тэрийэн. Тутуунан заниматься гын чаана дьиэлэр тутабыт. Мин колор бэм сүбэтин такасына тутуунан заниматься гыммыт киһибин. Онон итинник колор көмөттүгэр толору кыах баар диэн көмө оҥорор. Тутуу түгэр образ түгэр киһи көмөлөһөр кыахтаах. Дьонон оччоҕуна бу хамсааһынын хайаан даҕаны тирэҕин булан олоххо киирэргэр баҕарабын. Ото дьиэ кэргэн туһунан кэпсиини халхыр буллахха, дьиэ кэргэнинэн туох традициялааххытый, туох үгэстээххитий? Туох үгэстээххитий? Онтон саха дьонун быһыытынан һин биир аһылыкпыт барыта биһиннар эт, балык, основном уонна бэйэм кэбэйэ төрүттээх буоламмын бииттэн эми аймахтарбыт, образтарбыт онон көмөлөһөллөр постоянно. Кыра уолдааттан кыра уолбун, тэһэтте хастаах уолбун үүтүм тиийбэт этэ, туум тиийбэт этэ, ону балык өлөтүн иэнте былыргылыы үүккэ буккуйан, оннук аһатан туоттан бииттинэн государствоттан туотта көмөн ылбаппыт, пособие да суох, компенсация да суох, туоттаны маннык барыта пропискаттан основном диэн халтаан туотыл иннэрдэ пропискаң суох оччоҕуна эн очакка да участокка турбаккын очакка турбаккын пособие да ылбаккын компенсация да ылбаккын даже оскуола киирэбит улахан проблема буолан турбута онтон өй ылан ыксаан оҕом уже алта саһан туолан хэттэтигэр оскуола киирэттээх аны прописката суоҕа буоланы ылбаттар диэн эниган ыксаамын Владимир Владимирович Путиҥҥа биһип Российская Федерация президенигэр хоруйбутум. Ол суруйан онно кыһалҕабын хоруйаммын онон учаастак ылбытым. Үрдээх хамсааһыны таһаарар күүстээх уонна ылгын ситиһэр киһи буоларын ото биллэн туран биһигини барыбытын үөрдэр. Онон эн бу аҕа эрэ буолбакка аны сибилигин эһээ буола сылдьаҕын дии. Онон эмиэ бэйэтэ туспа этэргэ диэри истиҥ иһирэх баҕайы сыһыан эһиги дьиэгэргиҥитигэр арааһа олохтоммута буолуо диэн эрэллээхпит. Уонна Иннокентий бу общественнай хамсааһыны тэрийэн, атаҕар туруоран, бу эппит кыһалҕаларгын барытын ситиһэргэ күүс-күдэх баар буоллун диэн сүрэхтэн баҕарыахпын баҕарам сөп. Уонна бу сиэнин туһунан кылгастык кэпсээрэ бириэмэбит баар даҕаны. Махтал. Те сиэним кинитим маннык каттака. Наһаа истиҥ олох атын толуктахти. Атын киһи Наһаа үчүгэй кыраһыабай ба кыыһы уолум улахан уолум булан ылан билигин Владик диэн сиэннээхпин. Онтум баббааһынай. Төһөнү саһан? Икки сааһын туолла. Саҥа хаҥара буолан эрэр. Онон сиэн, конечно, минньигэс. Маннык ыалдьыттыы кэлэттэн акаатына киһи көтөҕө сыллыы уруһуйлуон баҕарар. Мурун бүөтэ. Билигин хаан бастаан кыра уолум мурун бүөтэ буолар эбит, билигин сиэн мурун бүөтэ буолар эбит. Онон дөссө элбэх сиэнинэн хайаан барар киһи, конечно, дөссө ордук буолуо этэ. Махтал. Иннокентий кэлэн ыалдьыттаабыккар, бу аһаҕас кэпсэтиибитигэр кыттыбыккар, туох бар санааҥ туоллун уонна эн дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Махтал. Онтон дьэ биһиги күндү көрөөччүлэрбит ити биһиги ыалдьыппыт Иннокентий Таҕа аһарда үгүс элбэх бу социальнай көмөлтөҕө, судаарыстыба көмөлтөтүгэр наада наадыйар дьон-сэргэ, ол иһигэр соҕотох төрөппүттэр элбэх буолуохтааххыт. Онон дьэ билигин биһиги коллегабыт, бииргэ ыытар дьүөгэбит, медиатор, юрист идэлээх Сандара Кулаковская рубрикатын болҕойуҥ, эн билиҥ, көмүскэлиҥ. Оҕо үксүн ийэтин кытта иитиллэр буолааччы. Ол иһин аҕаттан элимиэн көрдөөһүнүн ыйытыга үөскүүр буоллаҕа дии. Онон дьон хайдах гынаммын элимиэни көрдүүбүнүй дииллэр. Өскөтүн аҕа аккаастанар буоллаҕына, төлөөбөппүн диир буоллаҕына, биитэр олох көмөлөспөт буоллаҕына, биллэн турар суут эрэ өҥөтүнэн туһанан оттон ирдиибит. Оннук түгэҥҥэ ийэ киһи бу бэйэтиттэн чугас баар мировой судьуйаҕа тиийэн наада. Хороҕор ыйыталлар били аҕа киһи куоракка олорор, ийэ улууска олорор буола ханна суутка биэрэбит? Бу куоракка биэрэбит дуу, улууска биэрэбит дуу дииллэр. Биллэн турар сокуон ону өйдөөн туран бу ийэ аттытыгар баар чугас кыра оҕо баар буолааччы, ол иһин ону өйдөөн бу ийэ баар сиринэн сууттаһыы буолар. Онон оннук табыгастаах буолар. Юриһа даҕаны суох итинник бу судургу соҕус дьыала диэн ааттанар. Бэйэн интернекка дуу, бу суутка бэйэтигэр дуу холобурдар бааллар. Заявление холобурдарын көрөн туран ийэ киһи толорон, бу туох баарынан суруйан, бу суутка заявление биэрэр. Оҕотох биир оҕо баар буоллаҕына, түөрт гыммыттан биирдэстэрин дохуодуттан ылаллар, икки оҕо буоллаҕына үс гыммыттан биирдэстэрин, үс оҕо буоллаҕына аҥарыттан аҥарын дохуот аҥарын ылаллар. Онтон аҕата суох оҕолор, олох аҕата суох бу төрөөбүтүн туһунан туоһу сурукка аҕа диэн балаһаҕа туох даҕаны сурук суох буоллаҕына, холобура, оннук түгэҥҥэ бу Аҕа аҕаны суруйтарыы боппуруоһа үөскээччи. Аҕаны хайдах суруйтарабытый? Аҕа киһи аккаастанар, мэлдьэһэр иин диэн түгэннэр эмиэ үөскээччилэр. Оннук түгэҥҥэ эмиэ суут эбиһиэхэ көмөлөһөрүгэр тиийэр. Бу об установлении отцовства диэн нууччалыы эттэххэ инник исковое заявление түһэрэллэр. Онно ити дьыалаларга оттон юрист көмөлөһөрө ордук буолуо. Тоҕо диэтэххэ дьыаларычча уустук соҕус. Бу аҕа киһи суукка кэлэн баран мин буолбатах диэн оттон аккаастанар түгэннээх түгэнигэр аккаастанар эбит буоллаҕына бу судебная экспертиза ананар. Ийэлэр ыйытааччылар бу судебная экспертиза олус сыаналаах буолуо дуу дииллэр хоччо улахан сыана буолбатах, отто киһин толуйар сыаната. Онон бастаан бу искэ биэрэр киһи быһыытынан бастаан ийэ төлүүр, төлүүрүгэр тиийэр. Онтон дьыала бу барыта суут уурааҕа тахсыбытын кэнниттэн, суут уурааҕа бигэргэммитин кэнниттэн ити сууманы аҕаттан ирдээн ылаллар. Төрөппүт быраабын быһыытын туһунан ыйытааччылар сөп. Хайдах гынаммыт бу нууччалыы эттэххэ бу лишение родительских прав диэн дии. Хороҕор була ийэ киһи бу үксүн ийэлэр булааччылар, ол иһин ийэ диибин, үксүн ийэлэр бу аҕа олох көмөлөспөт, оҕону иитиитигэр кыттыспат, оҕотун кытта кэпсэтиэн, билсиэн баҕарбат. Ити түгэннэргэ биһи бу быраабын быһыахпытын баҕарабыт диэччилэр. Мин ону булана хоччу биһирээбэппин. Тоҕо диэтэххэ, бу ылан аҕа диэн иһин биир төһө да буолбутун иһин дии, оҕоҕо хаан уруу киһи буоллаҕа дии. Хаамай бу ийэтин кэнниттэн чугас киһитэ буолар. Онон биһиги бу инникитин кэнэҕэскитин санаан көрдөхпүтүнэ, 10 сыл, 20 сыл, 30 сыл курдук дириҥ, дириҥник ыраахтык көрүөхпүтүн наада эһэт. Баҕар билигин кыайан алтыспатах буоллахтарына, бу баҕар уончака, хүрбэччэкэ сылынан чугасаһыахтара, дьэ өйдөһүөхтэрэ буоллаҕа дии. Ону биһи ыламмыт бу докумуонунан эккирэтэн тиийэммит быраабын быһарбыт хоччо тоһуох курдук сөп. Онно ийэ киһи буоллаана хайааччы бу докумуонугар аҕата суох буоллун диэччилэр бааллар хорохтор бу олох аҕатын аатын көрүөхпүн баҕарбаппын иин диэччилэр бааллар сөп ол иһин аҕа быраабын бу быстараары гыналлар сөп ону буоллаана эһиги быһар да буоллаххытына бу суут уурааҕа тахсыбытын да кэнниттэн аҕа сотуллубат аҕа төрөөбүтүн туһунан суоһу сурукка иһин биир баар буолар тоҕо диэтэххинэ быраап быһыыта уонна аҕа буолуу диэн араас араастар Ол иһин балаана бу бырааба да быһыллыбыт буоллаҕына, эһиги ону туоһулуур докумуоҥҥут бу төрөөбүтүн туһунан туоһу сурук буолбатах, бу суут уурааҕа эрэ буолар. Онон икки докумуоннаах курдук буолан таххаҕыт. Ол иһин быһар арай бу олох быраабын быһардыы быһаарыммыт эбит буоллаххытына, холобура бу оҕо утары куһаҕан быһыыланыы буолбут буоллаҕына, аньыны-хараны оҥорон хаайыыга киирэн ыһытар буоллаҕына, бу ийэлэр, бу быраабы быстарааччылар оннук түгэннэргэ арай тиийбит эбит буоллахха, оттон ити ыйытыгы өрө көтөҕөн үлэлэһиэххэ сөп буолуо дии саныыбын. Арахсыы кэнниттэн дии, ийэ ийэни кытта оҕо олорор, аҕа туспа олорор дии. Ону ийэ булаана бу нууччалыы эттэххэ мать одиночка диэн ааттаммат. Тоҕо диэтэххинэ, оҕо туоһу төрөөбүтүн туһунан туоһу сурукка аҕа баарын тухары ийэ соҕотох ийэ буолбатах. Соҕотох ийэ диэн бу докумуоҥҥа аҕата суох буоллаҕына эрэ биирдэ ааттанар. Биллэн турар, отонно чэпчэтиилэр бааллар, араас бу пособие диэн, льгота диэн иһин бир көрүллэр бөҕө Холобура төрөппүттэр арахсаллар дии. Төрөппүттэр арахсаллара буолан ити ити аата икки тус-туспа дьон дии. Дьахтар онно эр киһи кыайан бииргэ тапсан олорбокколор эрэ биир ыал буолбаккалар эрэ арахсалларын түгэнэ дии. Оннукка буоллаҕына улахан дьон арахсаллар. Оҕо төрөппүтүн кытта арахсыбат. Ол иһин балаана оҕо төрөппүтүн кытта хайаан даҕаны алтыһыахтаах, кэпсэтиэхтээх, көрсүһүөхтээх. Ону биһиги үксүн ийэлэр буолааччыбыт, биһиги ону күөмчүлээмэхпитин наада. Оҕобут бырааба был. Оҕо икки төрөппүттээх буолар бырааба. Ону биһиги хайдах даҕаны быспаккабыт, оҕоттон оҕоттон төрөппүтүн былдьаабаккабыт бу дьаһаныахтаахпыт уонна буоллаҕына бу семейнай кодексаҕа хуруктаах оҕо икки төрөппүтүн кытта кэпсэтэр, алтыһар, иитиллэр бырааптаах. Ону таһынан өссө бу бииргэ төрөөбүттэрин кытта эбэтин эһэтин кытта, аймахтарын кытта алтыһар быраап бу семейнай кодексаҕа сурулла сылдьар. Ону биһи көмчүлээмиэхпитин наада. Ити курдук биһиги коллегабыт, ыытааччыбыт медиатор, юрист Сандара Кулаковская бэйэтин бу идэ идэтийбит специалист быһыытынан бэйэтин санаатын уонна сокуон хараҕын бу соҕотох төрөппүткэ хайдах туох көмө уонна ураты харысхаллар уонна биллэн туран тугу гынарбыт олох быраабы утары буоларый диэн сүдүк саһылаан кэпсээтэ. Кырдьык даҕаны үрдээх уустук вопрос, уустук балаһыанньа ол гынан баран оттон манна биһи төһө элбэҕи билэбит даҕаны, оччонон биһи көмүскэллээхпит уонна биллэн туран оҕобутун били бары өттүттэн туох туохха үөрэтэр буолахпыт нуучча грамотнай, халыттаха сиэрдээх буолууга үөрэтэр буолахпыт. То бэйэбитэ олохпутугар даан чэпчэтиини бу туһанаммыт олоро туттуохпутун сөп буоллаа дии. Онон бүгүн наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Мен хатарена кентиэн кэпсээниттэн наһаа астынным. Уонна то бу кыдьык буланан аҕа иитиитигэр булан улахан оруолу уонна болҕомтону ууруохтаахтар эбит диэн хэп ону биллэн туран онон буланан Халгыдаан отто кэпсэтиилэрбит салханаллар, ыалдьыттарбыт баар буолуохтара. Биһигиннин бииргэ буолун кылгас рекламаҕа арахсанылыахпыт, ханна да халбарыйман. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥи биэрии салҕанар. Онтон биһиги биэрибит дьэ мээнэҕэ күнүскү сынньалаҥҥа тахсыбат. Күнүскү сынньалаҥҥа биһиги чуумпу сиргэ олорон эрэ ирэ-хоро тотоойутук аһыахпытын, сиэхпитин баҕарабыт. Маныаха Мацури диэн Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр Дьоппуон дьиэтигэр олохсуйбут ресторан туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Дьэ бу рестораҥҥа эһиги күнүс 12-ттэн 4 чааска диэри кэрэтик оҥоһуллубут, минньигэс, туһалаах, тотоойу бизнес-ланчтарга эһигини ыҥырабыт. Бизнес-ланч бары билэр буолуохтааххыт бу аата комбинированнай комплекснай эбиэт буолар. Киһи толору тута-хана аһаан тахсар сирэ уоннаттан маны саамай сүрүнэ диэн ураты кэрэ, чуумпу уонна туспа хостордоох бу рестораҥҥа Мацурига бардаххытына эһиги бу тотоойу аһылыгы ураты өссө чуумпу сиргэ олорон эрэ чугас дьоҥҥутун кытары, коллегаларгытын кытары ирэ-хоро сэһэргэһэн олус үчүгэйдик, минньигэстик уонна тотоойутук аһыаххытын сөп. Онон дьэ Мацурига хайаан даҕаны сылдьар буолаарын бизнес-ланчтар, минньигэс астар эһигини күүтэллэр. Биһиги бүгүҥҥү биэрибит тиэмэтэ соҕотох төрөппүт. Онон биһиги икки сылдьыппытын үөрэ-көтө көрсүөхпүт көрсүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Лиза Апросимова кини эдэр ийэ буолар, онуттан элбэх кэрэ аҥардарга, элбэх киһиэхэ, элбэх дьоҥҥо-сэргэҕэ холобур буолар күүстээх аналаах кыыс буолар. Онон дьэ Лиза үтүө күн буолуохтун. Үтүө күнүнэн. Дьиэ кэргэн туһунан эмиэ кэпсээрэ биһиэхэ баҕалыста. Мин уолум ааттаах, киниги оскуолаҕа үөрэнэр, үһүс кылааска үөрэнэр, 9 саастаах. Намна улахан киһи. Улахан киһи. Хайдах ити билигин эмиэ Иннокентийтан ыйыппыппытын курдук бу дьиэҕэ туох эбэһинэстэрдээҕи үлэ-хамнаска төһө сыһыараҕыный, хайдах уопсайынан иитэҕиний, дэһэтигиний? Оттон мин бэйэм оҕотох буоламмын иһин биир барытын хайдах да хатан кыайан успейдаабаппын. Ол иһин иһин биир кини миэхэ көмөлөһөр. Кыра сааһыттан, 5 сааһыттан иһин наар миэхэ көмөлөһөр. Холобура туохха? То пока кыыс оҕо миин хоох буолан иһин биир мин тугу оҥорорбун барытын кини миин кытта тэбистэҥэ оҥорор. Дьиэ үлэтин Дьиэ хомуйарга, иһит сууйарга, таҥас сууйарга им барытын көмөлөһөр. Наар үлэбиттэн иин кэлэрбэр дьиэни иин хомуйан бар олорор буолааччы. Ас астыырга ас астыырга иин үөрэппитим. Бэйэтэ сатыыр. Маладьыс буолабыт дии. Лиза, онтон булаанын эн наһаа үчүгдик балаһаҕастык кэпсиигин дии бу кэргэҥҥит да буллааны хатаммаккаҕыт буллаанан арахсан барбыккыт билиим буоллааны бу олохпутугар оттон хомойуох иһин да наһаа чаастатык көстөр буол көстөр баар буоллаҕа дибит да ол туһунан биһиги улаханнык улаханнык хаҥарбаппыт уна хата эрэ кистии ыһыддьабыт кыбыстабыт игин дибэт да онтон бу төһө бириэмэ астайан арахсыахыттан уонна то бэйэҥ хайдах бастакы кэмҥэ бу ханна сылдьыбыккыный Мин биһи арахсыппыт үс сыл буолла, үс сылтан орто уже. Онно аан бастаан эмиэ оннук хайыыр этим. Ол дьүөгэлэрбэр кэпсиэхпин, дьоннорбор кэпсиэхпин барыттан, конечно, иһин биир кыбыстар этим. Онтон кэнники хайдара постепенно оннук буоллаҕа дии. Мин дьоннорго иһин биир дьоннорго кытта үлэлиибин, бэйэм дьоннорго ол блог иһин ыытабын, хайыыбын, ол иһин иһин биир бэйэм туспун иһин биир дьоннорго кэпсиир буоллаҕым дии ыйыталлар, элбэх киһи ыйытар, миигиттэн ол иһин барытын уже аһаҕастык этэбин. Баары баарынан кэпсээн. Оҕоҕор Онтон оҕоҕор хайдах быһаарбыккыный? Оҕобор, оттон биһиги оҕо мин санаабар туох үчүгэй атмосфераҕа олоруохтаах, спокойнай атмосфераҕа. Ол иһин кини бэйэтэ миигин өйдөөбүтэ, бэйэтэ өйдөөбүтэ, бэйэбит оҕотох олорбуппут быдан туох ордук эбит диэн. Ол иһин мин киниэхэ улаханнык быһаарбатаҕым даҕаны бэйэтэ өйдөөбүтэ. Эр киһилии олчоҕо баһыты быһаарынан кээспитэ баттэ дии. Бэйэтэ миэхэ оннук хайаабыта эппитэ ник диэн. Отто бу билигин аҕатын кытары оччоҕуна сыһыан ити андаары бүтүн курдук сорох ийэлэр олох бөлөн кэбиһэллэр эбит дии, холбуһан кэбиһэллэр. Эн хайдах сыһыаннааххыт эһиги? Оттон биһи ол аҕата көрсөөрү гыннаан иһин биир көрсөллөр. Мин туохтааны туох препятствие оннук оҥорбоппун. Бэйэтэ көрсөөрү гыннахтарына көрсөллөр. Оннук иһин биир мин санаабар дьоннор сааһыран истэхтэринэ иһин өйдөнөн хайаан иһэллэр дии саныыбын. Онно оҕо даҕаны бэйэтэ улааттаҕына иһин биир аҕата аҕатыгар иһин наадыйар буолар иһэр быһыылаах. Ол иһин көрсөллөр. Аҕа иитиитэ хайаан да баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Онтон былаанын урут урут даҕаны оҕотох ийэлэр баар буоллахтара дии баттаха былыр былыргаттан буоллаҕынан били хэриигин бөҕөтө буолан онук маннык бөҕөтө биһэ бээлэрбит хосо бээлэрбит игин оҕолоро араас биир эрэ оҕо буолбакка уон дьалыы оҕону иитэн таһаардахтара диye тахха туруораннар ону буоллаҕынан хин биир били араас омуктарга даҕаны үгэстэр бааллар дии убайдар, били ийэ өттүттэн, кыыс өттүттэн, били эр киһи булаанан ылынан били аҕара буолбакка булаанан били убайдар, эһээлэр бары чуббаайда кэлэн көмөлөһөн иитэллэр буоллаҕа. Эһиэхэ хайдаҕай оннук? Мин дьоннорум дэриэбинэҕэ олороллор ыраах. Үлэйин буоллаҕына кэлэ бара сылдьаллар. Ону мин оҕом эһэтигэр оннук сыстар. Бэйэтэ аһаа иһин биир эр киһи туоҕар наһаа наадыйар быһыылаах. Ол иһин аҕабын кытта эмиэ үчүгэй баайдык тапсаллар. Хаама үчүгэй буоллаҕа дии. Бытта. Аха, онтон Лиза Буэн холобура олоҕун өтиэ холобура ыал буолан көрөн бараҥҥын дьэ бу туспа олоробут диэн быһаарыныны ыллаҕын дии. Биллэн туран чэпчэкитэ быһаарыныы буолуохтаах. Ол кэнниттэн холобура бэйэҕин хайдах бу уйулҕа өттүтүнэн психологически хайдах хананнар этигини. Холобура билин элбэх стереотип бөҕөтө баар дии. Дьэ бу оҕолоох кыыс диэн дьахтар диэн хайда эрэ Таһаҕастык эттэххэ булан дьон хаҥээрбэт уонна буоллаҕынан хадда эрэ сэнии да көрүөхтэрин сөп, ону буоллаҕынан хадах киһи сөпкө бэйэтин халайан тута сылдьыахтааҕый. Эйиэхэ ол хайдах асты? Мин санаабар хин биир ханнык баар киһи олоҕор ыарахаттардар им бааллар. Ону буоллаҕына өйдүүр киһи хин биир өйдүүр дии саныыбын. Хин биир хөпкө толкуйдуур хайыыр киһи оннук хэнии хайыы хидьиэ хоҕо дии саныыбын. Хин биир маннык ыйыттаҕына эн кэпсээтэххинэ өйдүүллэр дии саныыбын. Сөп. Онтон буоллаҕына бу эн өссө эдэргин, наһаа кэрэ сэбирэлээх, олох бэйэҥ үтүө санаалаах дьахтаргын, ийэҕин булаа дии. Ону иһин биир буоланын токкуйданарым буолуо дии. Иккистээн холобур эмиэ боруобаланаан көрөн, баҕардар, хайдах ыал буолар туһунан санаайын киирэр дуу? Бу төһө даҕаны таһын хонук ааспытын кэннэ. Аха. Хим биир ини киһи ханыыр буллаам. Хим биир ханнык баар дьахтар, хим биир бэйэтин аҕарын көрсөн баҕарар, хим биир оҕотохтуу олорор оннук үчүгэй ботах буллаҕа дии. Онтон ол иһин оннук кэргэн тахсыам мин дии ханыыбын, оҕолонуом, өссө даҕаны элбэх оҕо былаанныгын. Баҕаһына баар. Наһачы. Оттон бу эн үлэн күнэ опсанан олоҕун дьаһаҕын элбэх дьон хараҕын далыгар барар сөп. Дээх били этэргэ диэри напряженный биографиктааххын, элбэх үлэлээххин, хамнастааххын ону бу оҕоҕутнаан иккиэн күҥҥүт хайдах ааһарый дьэ? Астардаттан кэһээҥҥэ диэри үлэ күнэ хайдах ааһарый? Биһиги атын кэнники оҕом икки сменанан иин үөрэнэр, ол иһин биһиэхэ наһаа ол туһалаата. Тоҕо диэн буллаҕына мин сарсыарда барын үлэлээн хайаан кэлэбин, эбиэппин иин эрдэ буһарабын. Онно кэлэммин уже оҕобун бэйэм атаарабын, хайыыбын илдьэбин оскуолаҕа. Онно оҕом бэйэтэ даҕаны бу уже үс сыл туспа олорон бэйэтэ самостоятельно баа буолбут. Как раз улаатар бириэмэтигэр оннук сылдьан. Онно барытын бэйэтэ бэйэтэ хомунар, бэйэтэ барытын кынар igen. Бэйэтэ оҥораатыр дии барытын. Оттон кинини били туох эмит туохтарга үөрэтэҕинэ били народный мудростар диэбит курдукча бу дьону хэнээмэ, бэйэҕин хэнэнимэ, хайдах эрэ маннык постулаты диэххэ диэн нууччалыыта. Мин кинини, конечно, оннукка барытыгар үөрэтэбин. Кэнники билигин улаатан бэйэбин ыйын үөрэтиэх курдук буолбут. Уже ону маны көрөр, истэр ыйын буллаҕа дии. Ол иһин миэхэ кэлэн эмиэ ону маны туох ыйын сүбэ ыйын биэрэр. Холобура? Онтон ол билигин ыйытыгытын курдук ити, например, этигит тиһиги кэргэн тахсан этэ дуу диэҥҥит. Ону буллаҕына, онно манна ыйын сылдьан эрэ наар хайааччы миигин. Мама платьета кээт иин диэбит курдук. Маннык киэргэн иин диир этэ. Ол оннук бэйэтэ миин нархайыр. Өссө да элбэх. Бэйэтэ халай дьирэйбатта. Олох хайдах туох эбит этэргэ диэри чувствительный барытын билэр уонна хайдар улахан киһи курдук. Мудрай эбит дии. Онто бу холобура бэйэлэрэ хадьан оҕолонорго быһаарыммыт эбэтэр дьиэ кэргэн тэринэн көрөн, холбоһон баран, оҕолонон баран арахсыбыт диэн кыргыттарга тугу холоро билигин кинилэр ханнык ханаанын салайтарыахтаахтарый эн санааҕар? Мен Мин санаабар иһин биир кыргыттар наһаа дьоннор атын уопсайынан дьоннор наһаа дьоннор дьон хаҥарыы диэн хайыыллар аҕай, куттаналлар аҕай дии саныыбын. Миэхэ даҕаны бэйэм оннук дии саныыр этим. Онно оттон туохтан даҕаны иһин биир хайаабакка киһи санаатын түһэрэн баран ол туох эрэ бэйэтин ыарахаттардарын саныы олордоҕуна иһин биир туохха тугу да иһитиспэт буоллаҕа дии. Ол иһин ону-маны хайаабакка эрэ наадыйбакка эрэ бэйэтэ тугу эрэ хамсаныан, үлэлиэн, хайыан наада уонна оҕотун туһугар кыһаллан олорон наада. Оттон бу бэйэҕин буларгар, холобура бу бэйэн дьыалаҕын, туох баҕа санааҕын ситиһэргэ булбут суолгун булунарга ити холобура арахсыы символ курдук буолла дуу эбэтэр төттөрүтүн мэһэй дээн биэрбитэ дуу холобура хайдах? Оҕо мен наабар наоборот миэхэ хайаабыта дии саныыбын. Туох туох баар куһаҕан иһин биир үчүгэйдээх дии саныыбын. Тоҕо диэн мен урут наар кэргэммэр эрэ эрэнэн олордоҕум дии. Онно бэйэм толкуйдаабат диэн былаан хайдах гынан үлэлиибин, хайыыбын диэммин толкуйдаабат этим. Ол кэнниттэн уже соҕотох буолан бараммын ханна барыахпын толкуйдаатаҕым дии. Онно ону бэйэтэ хайда эрэ үчүгэйдик барбыта, постепенно бэйэтэ оннук буолан хаалбыта. Онно ол үлэм иин буоллаҕа дии барыта. Билигин олоҕун тусту тусту уларыйан эн санааҕар да искэр даҕаны махтана саныырым буолуо да. Оннук саныыр буоллаҕым дии. Отол оччолорго ол уустук кэмнэргэ диэххэ дии. Туох айаха күүс биэрэр этэй? Туор кинигэлэри баҕараахпытын буолуо. Специалисттарга хадьутун хайдах ааспытай? Кинигэ эйин былыры хаҥа ааҕар буолбутум. Ата кинигэ эйин вообще хаһан да ааҕааччым суох. Телевизор эйин бэйэм хаһан да көрбөппүн, хайабаппын. Мин буоллаҕына миигин туох күүс биэрбитэ диэн, мин оҕобун эйин, допустим, дэриэбинэҕэ эйин ыыппатаҕым, сорох кыргыттар ыыталлар диye дьонноругар эйин. Мин буоллаҕына мэнээх ынньата ыыта сылдьааччыбын, хайын эйин онно кыһын аҕыйах күҥҥэ, онтон барытын бэйэм көрбүтүм. Ол иһин наар мин оҕом аттыбар баара иһин биир миэхэ туох буоллаҕа дии, иһин биир миигин мотивация курдук буолар буоллаҕа дии. Оҕом оҕобун хайдах иитэбин, хайдах улаатыннарабын эйин диэн толкуйдаатаҕым дии. Ол оннук. Эн кырдьык хөпкө эттин да оҕолор булан манык арахсыы буолан хааллаҕынан оҕолорун кырдьык үгүс ийэлэр ыытан кээһэллэр, туора туталлар. Сылааска истиҥ сыһыаҥҥа наадыйар кэмигэр диир курдук дии. Батта. Онон буладан кырдьык. Хөпкөйөн баһарымыккын. Мин дьоннорум аталыахтарын кэмигэр баҕарбыттара миэхэ көмөлөһөөрү. Дьоннор бэйэлэрэ хайыы төрөппүттэр бэйэлэрэ хайыылар дии саныыбын. Оҕолорор үчүгэй буолун кынаһын бир ханнык баар төрөппүт оҕотор үчүгэй оҥоро сатыыр буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына миигин эмиэ хайыы сатаабыттара, оҕобун ылаары гыммыттара, көмөлөһөннөр, хайааннар. Ону мин бэйэм хайда эрэ сатаан санаабат да этим, хайдах оҕобун оҕобуттан туспа олоруохпунуй диэмин ол иһин ыыппатаҕым. Билигин ону кэмсиммэккин, хаама сөптөөх быһаарыы эбит. Онтон дьэ бу кэрэ кыргыттарга, олохторун саҥа хаалаан эрэр оҕолоох кыргыттарга эбэтэр бу арахсыыны ааспыт дуу кыргыттарга тугу сүбэлиэн этэй? Оттон мен ханааларын түһэрбэтинэр гына сүбэлиэм этэ уонна хаһан да ханааларын түһэрбэккэ наар бэйэлэрин иһин биир көрүнэн хайаан нуччалыы таха запускайдаабакка хайаабакка кыргыттар обычно ханааларын түһэрдэхтэрин наһаа хайаан хаалаллар бэйэлэрин көрүммэт онно манна сылдьыбат хайаабат иин буолан хаалаллар ол оннук буолбатыннар гына онно манна сылдьан бэйэлэрин хайыннаран дьарыктанан хайаан кэрэҕэ үчүгэйгэ сырдыкка тардыһалларыгар дии. Уонна өссө манна итиэн ыйытыах баарабын Бу иһин биир буоллаҕына биирдэ уокка оҕустар ото уокка еппит буолла оҕустар уокка сиэтэн баран буолланы киһи куттанар диэбит да. Аны бу холобур иккистээн ыал буоларга эн туох ханалаахханый тугу бэйэҥ уже били баһаарына сылдьаҕын искэр хайдах буоларыктааҕый Мин кэргэн тахсарбар хүрбэ хаастаах этим. Билигин мин отутум быйыл буолар. Ону ынырыктык уларыйдаҕым дии уже толкуйдуурум иһин барыта иһин биир хүрбэ хааспар оннук мэнээх тахсан хаалыам дии санаабаппын тугу да толкуйдаабакка хайаабакка билигин мин иһин биир уже онно мэнээх боростуойдук кэлиэм оҕо өйгүн тутан дии толкуйдаан сыаналаан баран диэбит курдук дии аха Лиза эйиэхэ олох истиҥник махтанабыт элбэх киһиэхэ сүбэ аманна эрэл бэлэхтээппит буолуо диэн эрэллээхпит онно билигин эмиэ кып-кылгас рекламнай тохтобулга арахсынылыахпыт биһигиттэн ханна даҕаны халбарыйман бииргэ буолун Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ биэрии салҕанар. Биһиги бүгүн кэпсэтэр темабыт соҕотох төрөппүт. Бу соҕотох төрөппүт буолан баран ийэ дуу, биитэр аҕа дуу бэйэтин хайдах дьаһанан, туох моһоллору көрсөн, туох көмүскэллээх уонна туох көмөлөөх бу оҕону толору өттүнэн сайдыылаах киһи гынан таһаарарга. Диэн бу сүрүн ыйытыкпыт бүгүн биһиги ыалдьыттарбытыгар оннук буолар. Онон бүгүн үһүс түмүктүүр ыалдьыппыт диэххэ түмүктүүр ыалдьыппыт биһиги биэриибит истиҥ доҕоро уйулҕаны үөрэтээччи Анна Сергеева бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор. Кини наһаа үчүгэй сонуннаах тутан-тон хаҕылыахха бу ответственное родительство ол эбэтэр киһи өйүтүнэн санаатынан барытынан ылынан туран эппиэтинэһи бэйэтигэр ылынан туран төрөппүт буоларгар үөрэтэр оскуоланы дьэ кини арыйан эрэр. Онон бу туһунан тутан-тон хаҕылыахха Аня. Үтүө күннэ. Оскуолабыт былаана школа ответственного родителя диэн. Ону булаана аха дьон барыта буллаҕына родительство диэҥҥэ көһөрө сатыыр. Ону булаана мин этэбин наар родителя диэн тоойо тэргин хас биирдии киһиттэн бэйэтиттэн наһаа тутулуктаах биһи бу оскуолаҕа личноһы таарыйабыт диэн. То есть бу киһи бэйэтиттэн барыта тутулуктаах диэнтэн таххар оскуола родительство диэн булаана уже процесс буолан хаалар. Ол иһин булаана били ийэттэн, аҕаттан Конкретный биир киһиттэн. Биир киһиттэн тутулуктаах уонна биллэн турар оҕобут. Оҕо эмиэ бэйэтэ личность быһыытынан буллаҕа дии. Бу оскуола буллаҕына саҥа сүүрээн диэххэ сөп. Тоҕо этэргин университет кырдьык элбэх образовательнай программалардаах дии. Кимиэх оҕолорго анаммыт программаларын ха элбэх. Бу факультет довузовского образования диэн бар. Үөрэхтээһин түтүгэр уопсай элбэх бар дии. Онтон мылаана холобур төрөппүттэргэ бу нэһилиэнньэҕэ анаан диэн үөрэтии. Биһиги оттон университет туох буоллаҕа диэн нууччалыы эттэххэ кладезь кадров лучших дии. Ол иһин буллаҕына университет иһэр элбэх специалист үлэлиир. Ол ол таһынан преподавателлииллэр, час биэрэллэр. Оны нар кэтээн көрүү бара турар дии, били статистика да оҥороллор. Оннук аха. Ону буллаҕына, ол иһин буллаҕына нэһилиэнньэҕэ били ыраах буолбат буолуохтаахпыт диэн дии. Никтиэммит бу оскуоланы арынарга киирэн биэрэн була көмө тутаах буоларга дии салайан. Бу сыл аҥара курдук биһи бэлэмнэниибитин ыыппыппыт. Туохпар лектордарбытын барытын кэпсэтэн, программабытын көрүнэн, инньэ гынан булана программабыт буллаҕына били оҕо сааһынан араарбыппыт. Холобур буллаҕына хаамай кыра бу төрүөҕүттэн үс сааһыгар диэри диэн кыра оҕо диэн хахылы эттэххэ эмиий оҕото. Аха. Онтон буллаҕына бу детсад саастаах оҕолор диэн уолата ой түөттэриттэн он биирдэригэр диэри диэн ой түөттэриттэн хэттэлэригэр диэри онтон дьэ бу кыра кылаас үөрэнээччитэ диэн дии оскуолаҕа киирэр сааһа онтон бүтэриэхтээхпит бу подростковый сааһын Олата хэттэтэртэн хас он үс саастарыгар он үс саастарыгар Онно ханна ханнык специалисттары оҕолору кытта дуу өтөрүппүттэри кытта дьарыктаныахтаахтары Оскуола булааны төрөппүттэргэ ананар, төрөппүттэргэ эрэ буолбакка, бу ким иитии боппуруоһунан дьарыктанар дьоҥҥо барыларыгар, ол эбэтэр учууталларга, ол эбэтэр детскай сад тухтарыгар да иитээччилэригэр, иитээччилэригэр ананар, оннук дьэбээлэрэ психологтар кэлиэхтэрин сөп. Социальный педагогтар. Социальный педагогтар. Исписэлиистэр эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Холобур, ханнык исписэлиистэр биһиэхэ баалларый диэтэххэ дии, киһи дьон барыта иитии боппуруоһа турдаҕына тоҕо эрэ саныыллар били психолог, педагог эрэ боппуруостар үлэлиэн сөп диэн да төрөппүттэри кытта. Киһи буллаҕына били барыта ис турукпут, ону кытта тэҥэ тас бу буор куппут диэбит курдук эт хаан аха өттүтэ эмиэ сайдар буллаа дии оҕоҕо онно буланы кыттыылаах специалистар холобур педиатр тифлопедагог бу харах туга да логопед бу киһи тугун оҕо тугун сайыннарар да саҥатын аны буллаҕына гинеколог биһиэхэ баар буолар уролог баар буолар бу туохха диэбит курдук. Оттон буланан физкультура этхаан өттүтүнэн хайдаҕай биһим биир болан билиҥҥи оҕолор була дьиэҕэ уокка олорон хаалан баран наһаа мөлтөхтөр. Ону буланан төрөппүттэр билбэттэр биһи кружокка биэрдибит тоҕобут онно анньынарга үөрэнэ, хүүрэргэ үөрэнэ диэн онтон буланан бу эһэ оскуолатар хайдаҕай? Биһи оскуолабытыгар эт-хаан өттүнэн туспа бэйэтэ инник киллэрэ иликпит бу ноябрь ыйга по крайней мере. То есть биһи оскуолабыт биле круглогодичный буллади сылы быһа буолар. Ону аны ыйга биирдэ диэн иккилии күн бу ыйга он ахсыс уонна он тохсус. ноябрьга буолуохтаах. Онтон буллаҕына күһүн иһэр ахсынньы ыйга холобур буолар. Оннук те ый аайы икки күн буолан иһэр. Ону очоҕуна бу икки күн толору астартан кэһэҥҥи диэри үөрэх буолар. Үөрэх буолар. Үстэн хаҕаланар, онно киэһэ сэттэҕэ диэри. Онтон биһи үн оҕобун холобур ити кэлиэхпин хөп дуу? Хөп. Оҕобун кытта ну хайдах биһи дьарыктанабытый? Аха. Семейный терапевтар биһиэхэ үлэлиэхтээхтэр, бу эмиэ олох хаҥа сүүрээн диэххэ сөп. Специалистар бу практикум ыытыахтаахтар. Бу системная семейная терапия диэн саҥатык хоҕус уйулҕа үөрэҕэр бар да. Ол аата буллаҕына бу дьиэ кэргэни төрөппүттэр эрэ буолбакка, эһэ, эбэ, өссө бу чугас аймахтар. Аха, чугас аймахтар, абаҕа. Били буланы хороор буолар батта эбээҕэ ыытан кээстэхэн эбээлэр хэһэтэ да бүтаптаан да бетаахтатан кээһэллэр, оҕо да быһыллан кэлэр, онтон төрөппүттэргэ эми төттөрү Оннук аһаҕас бити били дьиэ кэргэн чилиэнэ иһин бир хайдах эрэ гынан кыттыылар. Ол буллаҕына ол наһаа тутулуктаах били хас биирдии киһиттэн хайдах оҕо сайдара. Биһиги көрөөччүлэрбит интириэһиргээбит буолуохтаахыт дьэ бу оскуолаҕа хайдах тиийэбит, кимтэн сураһабыт ыйытабыт диэн онуоха нүөмэрбитин биэриэххэ 706 586. Маны эриэн бу Анна Анна коллегаларын кытары эриэн арыйан эрэр оскуолаҕа тиийиэххитин сөп. Маны таһынан бу Аня Инстаграмҥа страницатын эмиэ биһиги биэрэбит. Бука баһаалыста подпискаланан кирэҥҥит ыйытыктаргытын киниэхэ биэриэххитин сөп. Онтон Аня биһиги бүгүҥҥү темабыт бу эмиэ сытыытык турар кыһалҕалаах баайы боппуруос талан ыллыбыт соҕотох төрөппүт диэн. Бу оҕотох төрөппүт оҕотун иитэргэ сүрүн биллэн туран үрдээх киэҥ тема хөп киһи аҕыйах мүнүүтэн этэн кэбиспит ол гынан хаамай сүрүнэ туохха болҕомто уруохтаах кини. Саамай сүрүнэ буоллаҕына кэлиэм иннинэ толкуйдаабытым ахай билиҥҥи олоххо бу маннык тема наһаа актуальнай диэххэ сөп хомойуох иһин диэххэ сөп. Тоҕо этэргин буллаҕына син биир киһи икки өрүттээхтии, дьахтар уонна эр киһи. Бу өрүттэрэ икки өттүттэн сайдаллар. Ол аата эр киһи өттүтүн аҕа биэрэр, дьахтар өттүтүн буллаҕына ийэ биэрэр. Ол эрэн буллаҕына айылҕанан уйдаран эттэххэ, оҕо буллаҕына бу олоххо уопсайынан диир нууччалыы эттэххэ социализациятын иһин биир ийэ ийэннэн ааһар диэн сөп ийэ иһин биир киниэхэ бу хайдах кини ийэ бу көрөр буолуоҕу оннук оҕо көрөр буолуоҕу диэн да ис туруга ийэ ис туруга ийэ ис туругуттан наһаа тутулуктаах ол ол гынан баран аҕа манна оруола суох диэн киһи ол аата кыайан этэр эппэт инник диэн киһи хайдах даҕаны эппэт аҕа оруола эмиэ наһаа күүстээх бу киһи бэйэтин тэринэргэ олоххо дьаһахха бэлэм буоларга күүстээх буоларга бу барытын аҕа биэрэр дии ону булан оттон бастакы тугум диэн соҕотох ийэлэргэ соҕотох аҕаларга син биир бэйэҕэ үлэлинии барыахтаах. Бу аата бу мин манныкпын бүттэ, чэ мин соҕотох иитиэхтээхпин, оҕобун маннык буолла хайыр да кыах суох диэн ыһыктан кэбиһиэ суохтаах киһи диэммин этэбин. Айылҕанан бэриллибит закон бу дьахтар эр киһиэхэ, эр киһи дьахтарга диэн. Да? Киһи туох эрэ маннык иһигэр блоктарда барыта киһи син биир киһини кытта үлэлэһэн баран биирдэ билэҕин ис причинэтин тоҕо бу кини оҕотох оҕотун иитэ сылдьарый диэн тоҕо бу кини бэйэтин аналын була илигий диэн да эр киһи да буоллун дьахтар да буоллун ону иһин биир маннык урут утары олороҥҥун этэргэ дылы атах тэпсэн олорон биирдэ эрэ киһи быһаарыан сөп Ото ол аата ол биһи маннык ыламмыт билигин кими да билбэккэ олороммут уопсай тугу да хүбэлиир тараас оруом аһар тутунан хоҕус буолар эбит дип. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр болҕойуҥ, хайаан даҕаны бу Анна Сергеева коллегаларын кытары Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн иитинэн арыллаары турар оскуолатыгар хайаан даҕаны тиийиҥ, булуҥ, сураһыҥ, ыйыталаһыҥ. Кини оттон киһи быһыытынан сүрдээх аһаҕас диэн этиэххэ наада. Барыгытыгар көмөлөһүө, сүбэлиэ-малыа уонна сүбүдэ нүөмэрин этиэххэ 706 586. Ааспыт биэрик битиэр билин хаачуйдык кэлэн ыалдьыттаан кэпсээн ааспытын кэннэ биһи көрөөччүлэрбит сүрдээҕин астыммыттар этэ уонна бары нөмерген ыйытан биссээн ону хата бу бүгүн бэйэҥ энэн кэлэҥҥин дөбү барытын быһаардыҥ кэпсээтиҥ онон буоллаҕынан бу оскуола биһиэхэ төрөппүттэргэ наһаа элбэх. Туһааны аҕалыа диэн саныыбын кыдьык буолаадьы. Бу кыдьы билиэн хайаан да баар буолуохтаах буолаадьы. Төрөппүт билиэн наада хас өрүтүттэн барыттан диэн оҕону хайдах киһи сайыннарыан сөбүй? Үлэ, үлэ, үлэ уонна үөрэх буоллаҕына куруук тохтобулу оһох ситиминэн бэйэтинэн тарда турар үлэ. Повышение квалификации родительства диибит. Дьонун аня хас тиһиилэри үлэҕэ таһаарыылаах буолун, оны элбэх дьиэ кэргэн дьоллоон диэн Махтал. Улахан улахан. Дьэ, онтон Туяра биэриибитин түмүктүө, түмүктээри олоробут, эн санааҕар хайдах аастай? Мин хаастынным бүгүҥҥү биэриини. Наһаа истиҥник ааста дии саныыбын уонна то бу дьигинэн буолаанан бу туһалаах уонна киһи бу олохпут ирдэбилинэн турбут сытыы вопростары турхаат ырыттыбыт дии саныыбын. Онон булаанан биһиттэн наһаа куттаныман биһи биэриэк булаанан ыарахан малары темалары ырытыыра буолуоҕа. Аха, лоһин булаанан Үчүгэй темалар эмиэ баар буолуохтар. Үчүгэй темалары араас чэпчэки. Кыһалҕалаах буолбакка. Ол гынан баран ото кыһалҕа диэн бу хас биирдии күннээҕи олоххо көстөн ааһар уустук уустук түгэннэр онон ону быһаарарга биһи көмө буолбут буоллахпытына ол биһиги дьолбут диэн тылларынан бүгүҥҥү биэрибитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ уонна хас үлэ күнүн ахсын биһигини эбиэт бириэмэтигэр Город женщин кэрэ кистэлэҥэ биэриэ эһигини кэтэһэрин умнуман, өрүүтүн биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥыра хаалабыт. Аныгыс Кэрэ кистэлэҥэ биэрии спонсора Якутюрье.